Nyob zoo, nyob zoo rau peb ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus yom. Hnub no Nkauj Seev Hawj yuav tau los mus tham ib zaj dab neeg uas hais txog tus kooj txig ntsuab thiab tus noog tseem nkawd. Thov caw peb cov phooj ywg txhua leej txhua tus los nrog kuv mloog tau na, es kuv yuav los tham rau peb sawv daws sib cog kawm mloog mus seb ho yog li cas. Thaum ub ces muaj ib tug kooj txig ntsuab, nws tau mus khw lauj. Nws tau tuaj mus khw ces nws rov qab los mus tsev no. Nws rov qab los txog ntawm tseem lub zes ces tsaus ntuj lawm. Ces kooj txig ntsuab txawm los thov tus noog tseem ntawd hais tias, Npawg tseem, kuv mus tim kiab los no tab sis tsaus ntuj lawm thiab, kuv thov koj es cia kuv nrog koj pw ib hmo, tag kis pom kev tso kuv mam li mus tsev ntxiv no. Ces niag poj tseev txawm teb rau niag kooj txig ntsuab hais tias, Npawg kooj txig ntsuab, ntshai kuv tsis kam pob, vim hais tias koj ob txhais ko taw ntawm koj tuaj pos heev. Nyob tsam koj nti ces koj ob txhais ko taw no koj chob kuv cov qe tawg tag kuv tsis kam no. Ces niag kooj txig ntsuab txawm hais tias, Npawg tseem, kam los mas, tsaus ntuj lawm, thov cia kuv nrog koj pw ib hmo. Koj ntshai tsam kuv ob txhais taw ntuas koj cov qe tawg no los cia kuv mam li caws kuv ob txhais ko taw zoo zoo, kuv tsis nti ces nws yeej tsis chob koj cov qe mas no. Ces niag poj tseev xav xav ces niag poj tseev hais tias, Yog koj thov kuv npaum no lawm ces yuav pw ni los pw, tab sis nco qab ntsoov ua rau koj cov lus hais os, tsis txhob nti tsis txhob ntuas, nyob tsam koj cov pos no koj chob kuv cov qe tawg lawm na no. Ces niag kooj txig ntsuab txawm hais tias, Ua li kiag no. Ces kooj txig ntsuab txawm nrog niag poj noog tseem ntawd pw ib hmo lauj. Nkawd pw pw txog tag hmo ces ua ciav ho muaj tib niag txiv sua kauv tshes nrov nrov pem roob tuaj lauj. Ces txawm ua rau kooj txig ntsuab ceeb ces kooj txig ntsuab txawm tib ntuas taws ya plho khiav niag. Ua ciav kooj txig ntsuab cov niag pos txawm chob poj tseem cov qe tawg tas lauj, tshuav tib lub ua noob lawm xwb ces poj tseem chim chim siab lauj. Tag kis poj tseem txawm khiav los mus noog kooj txig ntsuab hais tias, Npawg kooj txig ntsuab, es nag hmo koj twb hais tias koj nrog kuv pw ib hmo, koj tsis nti tsis ntuas no ne, ua cas vim li cas tag kis no koj ho ntuas rau kuv cov qe tawg tag huv tib si, tshuav tib lub lawm xwb mas no. Ces kooj txig ntsuab txawm teb rau niag poj tseev hais tias, Npawg tseem na, tsis yog tias kuv lam tau lam ntuas koj cov qe na, vim hais tias muaj ib niag txiv sua kauv tshes nrov nrov pem roob tuaj ua rau kuv ceeb ces kuv thiaj li tau tib ntuas taws ya plho khiav no, kuv thiaj li tau ntuas koj cov qe tawg lawm xwb. Yog hais tias koj tsis txaus siab rau kuv no, koj kuj mus noog niag txiv sua kauv ntawd xwb no. Ces ua rau niag poj tseev chim chim siab lauj. Niag poj tseev txawm khiav loo los mus noog niag txiv yawg sua kauv pem roob ces hais tias, Npawg kauv, yog vim li cas es nag hmo koj thiaj li tau tshe nrov nrov ua rau kooj txig ntsuab ceeb ne? Kooj txig ntsuab thiaj li tau ntuas kuv cov qe tawg tag tshuav tib lub ua noob xwb mas. Txawm mus cem cem txiv sua kauv li ces txiv sua kauv thiaj teb rau niag kooj txig ntsuab hais tias, Npawg kooj txig ntsuab, tsis yog tias kuv lam nyob lam tau lam tshe, vim hais tias tais niag pob ntoo qhuav ntawd na, tais niag pob ntoo qhuav ntawd vau los tais kuv taub hau, ua rau kuv ceeb kuv thiaj li tshe thiab xwb. Yog koj tsis txaus siab rau kuv no, koj kuj mus noog niag pob ntoo qhuav ntawd xwb pob No ces niag poj tseev chim chim siab lauj, niag poj tseev txawm khiav loo los mus noog Pob Ntoo tias, Npawg Pob Ntoo, yog vim li cas es koj ho yuav vau los mus raug kauv taub hau, kauv haj li tshe nrov nrov ua rau koob txig ntsuab ceeb, koob txig ntsuab ntuas kuv cov qe tawg tag tshuav tib lub ua noob xwb mas. No ces niag Pob Ntoo haj li teb rau niag poj tseev hais tias, Npawg Tseem na, tsis yog tias kuv lam tau lam nyob lam vau los mus raug kauv taub hau na, vim cov niag ntsaum ntawd xwb. Vim cov niag ntsaum ntawd niaj hnub tuaj noj kuv cov cag lwj tag, kuv thiaj li tau vau los mus tsoo kauv taub hau xwb. Yog hais tias koj tsis txaus siab rau kuv no, koj kuj mus noog cov niag ntsaum ntawd xwb pob. Niag Pob Ntoo txawm hais li rau niag poj tseev hab ces niag poj tseev chim chim siab lauj. Niag poj tseev txawm khiav loo los mus noog cov niag ntsaum tias, Npawg ntsaum, yog vim li cas es nej niaj hnub tuaj mus noj Pob Ntoo, Pob Ntoo thiaj li tau vau los mus tais kauv taub hau, kauv thiaj tau tshe ua rau koob txig ntsuab ceeb, koob txig ntsuab thiaj li ntuas kuv cov qe tawg tag tshuav tib lub ua noob lawm xwb. Niag poj tseev txawm mus hais li rau cov ntsaum ces cov ntsaum txawm hais rau niag poj tseev tias, Npawg Tseem, tsis yog hais tias peb lam tau lam nyob lam tuaj mus noj Pob Ntoo, vim hais tias tais niag poj qaib xwb as. Niag poj qaib ntawd niaj hnub tuaj raub peb noj, niaj hnub tuaj tom peb, peb ntshai peb thiaj li tau khiav mus chaws rau lub pob ntoo, thiaj tau mus noj pob ntoo xwb. Yog koj tsis txaus siab rau peb no ces koj kuj mus noog niag poj qaib ntawd xwb no ces poj tseev chim chim siab lauj. Ces poj tseev txawm khiav loo los mus noog poj qaib tias, Npawg qaib, yog vim li cas es koj niaj hnub tuaj mus raub ntsaum, tuaj mus tom ntsaum noj, ntsaum thiaj tau chaw mus rau hauv lub pob ntoo, pob ntoo thiaj tau koj tawv pob ntoo vau los mus tais txiv sua kauv taub hau, txiv sua kauv tau tshe ua rau kooj txig ntsuab ceeb, kooj txig ntsuab tau muab kuv cov qe ntuas tawg tag no ces niag poj tseev txawm noog niag poj qaib li lauj. Ces zaum niag poj qaib txawm teb rau niag poj tseev hais tias, Npawg tseem, tsis yog hais tias kuv lam tau lam nyob lam tuaj mus raub ntsaum noj na, vim hais tias tais cov niag Hmoob ntawd xwb. Tais cov niag Hmoob ntawd, cov niag Hmoob ntawd muab rau kuv coj me nyuam coob coob, 10 tus hab 10 ntau tus, tiam sis cov niag Hmoob ntawd twb tsis muab mis rau kuv pub kuv cov me nyuam na, twb tsis muab mis rau kuv pub kuv cov me nyuam, twb tsis pub kuv muaj mis pub li. Kuv cov me nyuam tshaib tshaib, kuv thiaj tau tuaj mus raub ntsaum rau kuv cov me nyuam noj xwb pob. Yog tim cov Hmoob ntawd nws tsis pub kuv muaj mis kom muaj pub kuv cov me nyuam, yog koj tsis txaus siab rau kuv no, koj kuj mus noog cov niag Hmoob ntawd xwb. Noog cov niag Hmoob ntawd seb yog vim li cas lawv thiaj li tsis muab mis rau kuv pub kuv cov me nyuam xwb no ces niag poj tseev chim chim siab lauj. Niag poj tseev haj li khiav loo los mus noog cov niag Hmoob tias, Hmoob, yog vim li cas es nej twb yug poj qaib, cia poj qaib tu teb npog me nyuam coob coob rau nej tua noj, nej ho tsis muab mis rau poj qaib pub poj qaib cov me nyuam mas, poj qaib thiaj li tau tuaj mus raub ntsaum tom, ntsaum thiaj li tau chaw rau hauv pob ntoo, pob ntoo thiaj tau vau los mus raug kauv taub hau, kauv thiaj li tau tshe ua rau kooj txig ntsuab ceeb, kooj txig ntsuab muab kuv cov qe ntuas tawg tag tshuav tib lub ua noob lawm xwb no ces poj tseev txawm tuaj mus noog Hmoob li no. Niag Hmoob thiaj li muab niag Paj Tseem cem lauj. Niag Hmoob thiaj tias, Poj Qaib thiab Tseem nej los kuj yog cov es kuv coj los ci noj haus noj xwb na. Nim tuaj hais dab tsi li koj rau kuv? Koj tus niag npog ncaig ntawm koj npog twb tsis tas ib lub ncaig thiab sav, ua cas ho tuaj hais li no rau kuv na? Tsam me ntsis kuv muab koj ci noj thiab os. Niag Hmoob ntawd txawm muab niag Paj Tseem cem li ces niag Paj Tseem txawm chim chim, niag Paj Tseem ntshai ntshai thiab lauj. Es niag Paj Tseem thiaj li khiav rov qab los mus tsev lauj. Niag Paj Tseem thiaj li los mus puag niag Paj Tseem lub nyuag qe ntawd ces puag puag ces lub niag qe ntawd thiaj li daug ces thaum no Tseem thiaj li tau tshuav noob lawm xwb ces niag Hmoob txawm muab niag Paj Tseem cem cem li ces thaum no ces luag tej laus haj sij hu tus niag Tseem ntawd ua rab niag npog ncaig npog ncaig no. Kuv zaj dab neeg ces los xaus li no lawm xwb nawb. Zoo tsis zoo los thov cov phooj ywg nej sawv daws txhua leej txhua tus zam txim pub rau kuv thiab. Lwm lub sij hawm yog kuv muaj zoo dab neeg ntxiv no los kuv mam li ho rov qab los tham rau peb sawv daws mloog ntxiv nawb. Thov sawv daws nyob zoo. Kuv tsuas los ntsib peb li no xwb, sawv daws nyob zoo os.